Bararti memang ado kajadian-kajadian tukang saluang baradu jo tukang dendang, walaupun untuak main-main sajo. Iyo, istilah tukang saluangnyo untuak mangek-angek saluang. Mangek-angek. Ni masa. Cek, duo, tigo. Lah, mulai no! Sanak, basuo baliak jo ambo, Yuang Tabuzer, Yuang Tagiah Budak Saringeh di Pot Bungo. Hari ko dunsanak, ado hal mungkin yang mungkin jadi pertanyaan. Kalau dulu mungkin ado di Pot Bungo tu, kito bacarito tukang dendang. Kini ado Mak Sanawi di siko, ado Uda John Sunguik di siko, ado Tek Lis di sinan. Baliau urang baduo ko dunsanak, anak Masan jo Uda John ko, baliau terkenal jo tukang saluang. Baitu, Mak. Kadang-kadang badendang kan, Mak? Iyo. Kadang-kadang Uda John. Ambo dendang, John. Basaluang kan lai jo, Mak? Lai, lai. Lai kan? Lai. Multi tukang. Multi tukang. Tukang saluang, tukang dendang. Tukang copet belum pernah, Mak. Tukang copet. Ayo. Jan lupo mic, Mak. Iyo. Ndak terang. Sorry, yo. Nah, dunsanak, manga nan tukang saluang kini. Baliau buliah dikecek kan seniman tradisi ko. Kecek urang. Kecek urang kan seniman tradisi. Sabana nan seniman tradisi ko baa manuruik Mak jo Da John ko sabana? Jadi itulah pangartian tradisi ko kalau ndak dipaluruih. Manuruik awak, sesuatu nan barumur ratusan tahun di daerah sesuatu, daerah tertentu, turun manurun, mantradisi atau kebiasaan urang tu, tu dengan tradisi. Iyo. Kalau saluang ko? Kalau manuruik amak, ko lah jadi tradisi di Minangkabau karano mungkin lah sakian ratuih tahun umurnyo di Minangkabau. Nah, kan ado patang ko agak heboh-heboh masalah tradisi jo kreasi. Ah, tu ah. Nah, kini Mak ado ndak manilai, ado dikecekan nan marusak bagai nilai-nilai tradisi bagai kan? Kini cayia, sacayia-cayia kecek urang kan. Jadi apo? Nah, kalau Mak manilai kini, nan saluang dendang ko kini lah rusak atau baa sabana kini perkembangannyo? Rancak dikambalian ka pelakunyo dulu, nak. Ayo. Kalau manuruik kami ko, kelompok nan kini ko, tamasuak John Sunguik ko. Kalau dikecekan rusak, nah, indak. Dikato ndak rusak, ado marusak. Ado nan marusak ko, baa? Karano pelaku ko ndak paham dengan nan disabuik tradisi tadi, apo nan bisa dilakukan di lapangan. Karano nyo mancaliak saluang urang tren, bajogek-jogek contohnyo. Iyo. Tu ditiru lah kelompok B. Iyo. Jadi tu marusak karano si A tu ndak mangarti dengan tradisi, pemahaman tradisi. Pemahaman. Jadi, patuik dijoget atau indak saluang ko? Jadi, bajoget ko maksudnyo baa ko? Bagoyang. Bagoyang-goyang, John. Bagoyang. Itu kan. Jadi tukang saluang di ateh jo tukang dendang. Tu penonton. Apo bahaso kini? Audien. Audiens. Ado istilah barunyo pakai sawer, John. Pakai sawer. Kalau ado seseorang nan kapa gulo, nyo sawer anak dendang tu, nyo turun ka bawah. Turun ka bawah. Pakai sawer, nyo bajoget jo. Nyo bajoget jo urang yang kapa gulo ko. Kan itu. Tu pasal yang ka susu. Ado nan bantuak itu kecek urang. Samantaro kami lun pernah malakukan. Jadi itu marusak. Itu marusak. Kalau lah bantuak itu, manga ado orgen sajo dari sanjo nyo japuik dek urang baralek. Manga lo saluang. Oh, berarti ado yang kini model tu, yo. Jadi, tukang dendang turun bajoget samo urang nan manyawer. Jadi, efek buruknyo, ya. Kami basaluang contohnyo di pentas ko diundang urang limo. Iyo. Samantaro anak dendang ko ado batigo ka bawah. Iyo. Kan pitih salek. Iyo. Kami honor kami contohnyo 300 samalam. Samantaro urang ko dek kapa gulo dapek inyo. Dapek sajuta sorang. Anyo ko disimpan se pitih nan sajuta ko dek anak dendang, ndak dibagi, tukang saluang lah panek babuyi-buyi salero ka mairiangnyo bajoget. Iyo, iyo. Apo masalah negatifnyo? Nan bajoget kan tukang dendang, ndak mak doh. Kalau ndak diiriangnyo sagandang saluang, bisonyo joget sorang. Sampai ke, jadi pikiran tu nak urang ndak bapikia sampai kini. Saharusnyo pakai manajemen modern lah kan. Bara pitih masuak buliah. Tapi kan sabananyo ndak lo patuik doh nak bajoget lo sarupo itu doh nak. Indak patuik. Kok bangirim pitih latak salah kotak di muko. Kan sarupo itu dah. Bakandak lagunyo. Bakandak lagu kan. Matian dendang, kan. Penonton pun silakan joget. Kalau di kampuang ambo dulu, John, itu iduik-iduik mati namo mah. Kalau iduik 100, matinyo harus 150. Dinaiakan saketek arago. Dinaiakan saketek arago. Tapi persoalannyo kini kan, kok bajoget inyo ka bawah, karano tukang dendang kan ambo nan bajoget, mako pitih. Tapi kok buruak cando jadinyo di Minang tadi, dak? Iyo. Bakecek mamak ambo teh. Kanai sumbang 12, eh. Apo tu? Sumbang 12. Sumbang parangai, sumbang manari, sumbang mangari. Iyo. Indak. Ko nan awak pantau di lapangan. Kini bajoget inyo jo anak dendang. Iyo. Samalam tu. Kan baru batamu jo audiennyo. Iya. Bajoget. Nyo beko malam minggu isuak di ma lai, Diak? Ah, di sinin. Nan audiennyo, penonton penggemarnyo tetap lah tibo di minggu berikutnyo di ma nyo baralek. Sudah itu aleh tahu. Apo? Ado nomor WA, Diak. Ha. Ah, ko kecolongan pimpin grup beko. Iya, iya, iya. Beko, awak bisuak acara bulan isuak, awak lah baisi. Baisinyo pai jo nan tadi. Tapi itu memang ado kejadian serupa itu. Oh, sampai hari kini raso ado. Ado. Ado kini. Ado. Dan ba sikap masyarakat manarimo atau indak? Berarti kan masyarakat manarimo kondisi tu. Masyarakat mah ka tahu. Ko pribadi. Ya. Kadang-kadang kalau masyarakat ko kan baa ka rancak acaranyo. Iruik acaranyo 3 hari disabuik urang tu, gadang lubang iduangnyo. Oh, iya, iya. Efek samping nak dipikia doh. Nah, marusak atau indak. Mak sendiri pernah ndak grup Amak jo grup Dajon nan pai diundang urang minta sarupo itu? Oh, banyak. Tu batarimo? Tapi ndak dikabulkan. Tu nak manulak urang lai. Ah, bialah ndak bacara kami. 1 M nyo japuik, insya Allah ndak kami tarimo doh. Iya, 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 iya. Maaf saya, bukan awak ndak ingin piti awak tu, John. Iya, insya Allah, grup, langkok grup awak kan, iya, salamo ko, iya, ndak pernah alun pernah mangabulkan permintaan urang tu. Nah, yang bagoyang-goyang tu. Apalagi, berarti kan nan carito dulu kan pernah kalua di Pot Bungo lo mah. Ah, berarti tukang dendang ko kan bisa dibaok dulu. Batua John bisa dibaok, kok dak indak sia yang manendang ko. Ah, iyo. Ha, salah John tu. Yo, kok dak sia ka manendang. Iyo, oh, itu jaleh, mangarati ambo tu. Kalau acara harus baok tukang dendang, kok dak sia nan manendang, batua. Ah, iyo. Indak, nan caritonyo bisa dibaok samo penonton ko tadi, ah. Ah, itu bacaliak, bacaliak urang-urangnyo, John. Ah, itunyo. Ah. Ndak sado tukang dendang. Ah, iyo. Itu dicaliak-caliak lo urang. Jadi, John, pernah awak danga, tapi bukti nan ndak nampak deh, tapi kawan-kawan nan manyabik. Pai malam minggu tu nyo pai basaluang. Hari Senin baru pulang nak dendangnyo. Masa 3 hari nyo pai basaluang? Ado lah macam itu tu. Yo. Ha. Kok lain lo nan diambuih, eh? Ha, kan tu. Ba deh. Jan sungguah. Ado kan? Batua. Jadi, awak kambalian ka pribadi seseorang. Lah, itu kan tukang dendang. Yo. Yo. Kini dek Mak tukang saluang, tukang dendang, iyo lo, yo kan? Tapi tanyo lo, Mak ka badendang, iyo lo? Yo. Uda ka badendang? Iyo. Lai pernah dibaok urang? Iyo. Ha? Lai pernah dibaok urang? Dibaok urang baa mukasuik, eh? Pai badendang. Pai badendang? Pai badendang. Kan lain, ah. Lain. Ah, itu tanyo jawek lah. Iyo, iyo. Ndak, kini ondeh, Pak. Ha. Parangai tukang dendang, oknum wak sabuik. Iyo. Iyo. Ado dibaok panonton sudah badendang. Iyo. Bukti ndak ado. Iyo. Tapi itu lai tasabuik. Iyo. Apolagi di lingkuang tukang-tukang saluang, tukang dendang. Iyo. Grup-grup saluang, grup-grup dendang. Kini tanyo ambo ciek, ado yang tukang saluang baparangai. Tukang saluang ko baparangai model ko, eh. Anak dendang nan digaduahnyo. Ado? Ado. Nyo larian bini urang, kan? Nyo larian bini urang bagai. Iyo. Babini jo tukang dendang bagai. Ado? Masa babini tukang dendang? Oh, Mak sabalun ndak itu carito. Apa carito? Ndak iyo tukang dendang. Apa carito, Mak? Alah bajalan, perbinian ko, perbinian. Baru kami badendang basamo. Dulu kan awak dak basamo saluang dulu dah kan? Iyo. Ado batari contohnyo kan. Iyo. Oh, lah babini dulu, baru diajaknyo badendang. Ah, iyo. Batua, baru karano awak tukang saluang. Oh, bajalah urang ko badendang. Ah, tu ah. Diajaknyo di rumah? Tergantung. Bisa di rumah, bisa di masajik. Nah, baa ni dah contoh kondisi tu. Artinyo, ado jo parangai negatif dari tukang saluang nan disabuik-sabuik urang, kalau tukang saluang ko banyak nggata se. Iyo, batua, ado juo, John. Ado tu sarupo itu. Tapi dicaliak-caliak lo urang, eh. Indak seluruh tukang saluang doh, John. Ha, iyo. Jan salah sangko lo, John. Ambo kan nyo malurian kondisi ko, iyo, berarti kan ado. Itu baliak ka pribadi masing-masing. Pribadi masing-masing. Nah, iko ado efek dak dek tukang dendangnyo nan manggaduah nan tukang saluang, atau saluang nan gata manggaduah tukang dendang? Nan dicaliak di lapangan, nan kejadian. Oh, kadang-kadang bisa gata kaduonyo, saling manggawinyo kan. Ah, itu je. Kadang-kadang tukang saluang je gata, ndak digawi dek tukang dendang deh. Iyo. Lamo lambek gata ko digawi juo, kan iko masalah. Kalau bakecek urang awak, John. Kalau indak ado angin, ndak ka baroyak dong kayu ko lah, itu. Iyo, iyo. Ndak namuah batapuak ko sabalah tangan doh, John, kan itu. Lah sanak, lah 100 namo podcast kan di Pot Bungo, iko nan dari awal sampai akhir ambo kekiak galak dek nyo. Nah, kini mode Uda. Da John, ambo tanyo lai, Mak, yo. Jadi. Uda kan Sampai kini surang jo iduik lai. Iyo, batua. Masuak surang tu babini ndak? Ah, iyo. Patang lai. Patang. Yo lah 3 tahun mah. Oh, lah 3 tahun. Lah 3 tahun udah ndak babini. Ah, iyo, batua. Ndak beda awak tu doh. Jan disabuik lah. Iyo, iyo. Nan ambo tanyo tukang salua. Iyo, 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 iyo. Lah, jadi salamo indak babini, lai pernah mangaduah tukang dendang? Baa Jon, kalau ambo kecekan ka si Jon, tukang dendang tu kalau lah pernah duduak jo ambo badendang, itulah ambo anggap keluarga besar kalau di diri ambo. Iyo, iyo. Lah sekian lamo ambo dari tahun 80-an ambo jadi tukang dendang, alun pernah ambo bapacaran jo tukang dendang ko doh, Jon, nah. Cubo buliah ditanyo ka adiak-adiak. Baa kok itu? Hah? Ndak basalero? Indak, bukan ndak basalero. Bukan ndak basalero. Cuma ambo manjago etika awak jo adiak-adiak tu kan bitu. Uda ndak mangaduah tukang dendang, nan tukang dendang lai ado mangaduah. Lai ado mangaduah dah, uda dah ka belakangkan sehat. Baa tu Uda sok jua maha tu. Ndak bitu doh. Uda lah, uda anggap lo nyo adiak kan bitu. Den tanyo ka Mak San. Mak San kan bakawan dari sekolah jo baliau, dak? Iyo. Iyo, cito parangai, Mak. Oh, sabalun barah balun tu babeda parangai kami. Iyo kan? Iyo, batua. Setelah manjadi tukang saluang, iyo, ah, babeda. Iyo, iyo. Babeda. Gitu. Oh, kini, kalau sabalun ndak, iyo carito sarupo itu. Inyo maanggap tukang dendang tu adiak e sado e, batua, Mak? Iyo, kalau jadi tukang saluang, semenjak kami punyo grup lah, memang bantuak itu. Tapi sabalun punyo grup kami, ndak takah oh, preman kami kaduo, Mak. Oh, baitu. Itulah barumah tanggo aja baliau dulu. Alah. Dari nah, parangai tu, eh. Alun. Alun. Alun lai. Ah, alun. Jadi masih bujang-bujang. Bujang kecek urang, maso gadih-gadih lah. Gadih-gadih. Iyo. Nah, Da Jon lah tanyo. Iyo. Mak San lai. Mak San pernah ndak mangalami sarupo itu? Dakek jo tukang dendang, ah, beko singkirkan dulu, iyo, bini Mak San nan baraja dendang jo Mak San, baru, iyo, diajak tukang dendang. Sabalun itu pernah ndak? Atau kini pun, pai acara jo urang, basaluang di tampek urang baralek, ah, tu tukang dendang babaok. Ah, tu bagaduah-gaduah tukang dendang. Pernah ndak? Oh, sabalunnyo bantuak itu. Ko manuruik ko alam takambang, alam takambang. Alam nan mambantu awak bantuak itu. Tapi maksudnyo? Awak jujur. Maksud tu lo, alam nan mambantu amak supayo mangaduah tukang dendang. Kan tele. Ya. Tukang dendang awak kan. Ya. Awak pai ndak ado tele, ya, ado tukang dendang baru. Ya. Bukan manggaduah awak doh. Aduh. Kalau tukang dendang ka mangaduah awak, ya, awak caliak lo. Kajujuran awak. Tukang dendang gaduah, Mak? Itu acoknyo samo jo si John. Oh. Jadi, awak caliak foto my wife. Oh, my wife. Ah, kadang-kadang, John, ya, karano ndak kuaik iman awak, ndak kuaik iman awak. Ya. Ado lah nuntu tu, John. Ado lah nuntu tu. Bini apak tu kawan awak. Ah, supayo masuak logenyo ka awak kan. Iya, iya, iya. Anak apak tu anak awak juo. Kalau dak kuaik iman awak, yo tatarimo awak model itu nyo. Pernah? Pernah. Pernah batarimo urang model tu? Kalau ndak kuaik kan baitu. Ndak, yo ambo tanyo, pernah batarimo? Ndak pernah tarimo doh. Ndak pernah. Nah. Di muko Tek Lis. Indak, memang ndak pernah deh. Awak sabuik dulu, kalau iyo yo, tunggu dulu formulir. Kan baitu. Nah, berarti dari pembicaraan awak sabanta ko, berarti memang ado kejadian-kejadian tukang saluang baradu jo tukang dendang, walaupun untuak main-main sajo. Iyo, istilah tukang saluangnyo untuak mangek-angek saluang. Mangek-angek. Ah. Nah, masalahnyo apo? Kan itu kecek tukang saluang ko kan, jo tukang dendang. Nan angek tu laki nan tingga. Ah, kan ko masalahnyo. Kacau ampok jadi sudah tu kan. Jadi ado sisi negatif sabananyo dari kegiatan tradisi ko sabananyo. Banyak. Banyak awak pantau banyak. Kalau ndak kuaik-kuaik lah iman. Ah, tu ah. Jadi, dunsanak nan bisa mangek saluang tu tukang saluang jo tukang dendang. Dunsanak ndak basaluang ndak ka bisa mangek saluang. Itu moto kan kawan tu kan baitu. Mangek saluang. Ah, keceknyo. Ah, padahal nan mangek saluang ko ado di rumahnyo kan. Iya, iya. Ah, kan itu. Lamo lambek bajalan bantuak tu dari bulan ka bulan, tahun ka tahun batamu tu bantuak tu kan. Iyo, kalau durian batamu jo mentimun, tu cah iyo mentimun. Ah, kan bantuak tu. Itulah kiro-kiro. Oh, jadi nan mentimun sia? Tukang dendang? Iya, bisa jadi bantuak itu. Yang durian tukang saluang aja. Oh, durian tukang saluang, Tek Lis. Nah, ambo tanyolah ka Tek Lis. Tolong agiah mic ka Tek Lis, teh, ya. Tek Lis. Lah bara tahun barumah tanggo, Mak San? Tolong pakai mic lah. Alah 21 tahun. 21 tahun. Pernah selingkuhnyo tukang dendang lain, Tek Lis? Antah di balakang. Samanta sanak, ambo singajo mancukia parangai Mak San jo Dajon kini, Mak San, nak. Hah? Nan tadanga. Nan tadanga? Nan tadanga ndak ado, antah kok di balakang. Hai. Iyo. Bitu dah carito, iyo, eh. Gitu. Jadi nan tadanga ndak ado doh, yo. Ndak. Tapi pernah cemburu, Tek Lis? Misalnya Tek Lis lah diajak badendang, kemudian dibawa anak dendang lain, pernah ndak raso cemburu gitu? Ado saketek, tapi ndak dipikian bana gitu. Ndak dipikian bana, ya. Namonyo tukang saluang. Yo, tu. Namo tukang. Nah, tunggu lu. Iko jadi pertanyaan ambo. Namo tukang saluang, baa tukang saluang? Ujuangnyo kecek lah, Jon. Iyo. Ujuangnyo kecek. Nyo kalau pai, kalau awak ndak bisa tu mencari urang nan lain gitu. Iyo. Kalau awak ndak bisa. Tapi namonyo tukang saluang tadi, namonyo tukang saluang ndak ado cek Tek Lis. Memang baa tukang saluang ko gatak. Namonyo tukang saluang, paralu tukang dendang, mukasuiknyo paralu tukang dendang. Kalau inyo tu basaluang sorang tu baa caronyo? Iyo, iyo. Ndak ado tukang dendangnyo. Ah, iyo. Ah, seolah awak ndak bisa pai doh. Ada poin tu tukang saluang. Agiah lah ka Mak San mic sabanta. Iyo. Jadi, Jon. Tunggu lu. Mak San pernah ndak Tek Lis ko pai badendang jo urang lain? Pernah. Ado raso cemburu ndak? Oh, awak salamo ko pai badendang, baik awak, baik si Lis. Mungkin urang nan awak kenal. Iyo. Tahu-tahu bocong awak kalau mantiko, inyo tukang saluang dari Sangka, baru kenal se 3 hari tu dibajak bini awak pai badendang. Belum pernah kajadian. Kalau ado? Oh, caliak bantuak dulu urang ko. Kalau gagah? Awak ndak manjamin gagahnyo doh. Kalau buruak? Lah, lun tahu. Jadi, baa urang nio-nio, Mak? Ah, mungkin penyesuaian diri dulu kan, sakali ndak duo kali, mungkin gabung jo grup awak kan. Ah, setelah itu kalau nyo dapek job, kan awak lah tahu. Kini kan banyak kawan mangalipekan kawan. Itu nan kajadian tadi itu. Ah, awak mahindari hal bantuak itu. Iyolah. Ah, jadi, tapi awak sarankan ka kawan, kalau iyonyo bantuak itu, kalau manyuruak tu, baa kecek urang tu? Sabi-abi. Ilang-ilang. Ah, ilang-ilang. Kalau mamakan, abi-abi. Iko satangah makannyo, hanyo. Makan gulai kambiang di lua, jan sampai bawa baunyo ka rumah. Ah, itu. Ah, jadi kalau pandai jo bamain, kalau ndak baraja lah dulu. Tu itu. Ka sia? Iyo, kok ado gurunyo. Ndak kan ado kawan itu. Ndak nak ka Mak San kok kecek urang kaya awak. Ah, kalau ndak, ambo curiga kalau makan abi-abi. Dek Mak Dek kawan itu ndak pandai, inyo ingin manyuruak, tapi pungguang manampak. Sacaro ndak lansuang. Samo jo ruak-ruak, bangkai mah. Iyo. Sabana sacaro ndak lansuang, Mak San lah mangecekan baso Mak San pandai mailang bana. Awak iyo kalau hal tu. Awak iyo. Aku jujur awak. Awak ndak manapik. Iyo. Jadi ado rasio tu memang ado. Rasio bini ndak buliah tahu laki. Rasio laki? Iko pribadi yo. Yo. Rasio laki ndak buliah tahu bini. Bini. Bantuak itu jo rasio kaluarga awak. Manjago keutuhan rumah tangga. Itu. Kadang-kadang dek sisi, dek nan saketek rusak. Ah, jadi itu mangkonyo ado dipilah-pilah. Ya. Ndak patuik disabuik ka bini. Jan disabuik. Ndak disabuik. Bantuak itu lo bini, ndak patuik disabuik ka laki rasonyo, jan disabuik. Misalnyo, awak pai jo tukang dendang nan lain, jan disabuik. Samantaro awak basalisiah paham dulu buat lah panah jo si John. Ndak. Itu contohnyo kan, parlunyo. Padahal si John ko lah kenal awak kan. Iya, iya, iya. Tapi ndak bagabung jo awak lai. Tahu-tahunyo pai jo si John. Jo angku. Ah, iya. Pado den bacakak lo, ndak usah den sabuik si John. Mungkin John nan lain, si John Tagil, Asro, kan itu. Iya, iya. Kok bisa mamalum tu itu, karano nyo kelompok itu. Iya, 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 iya. Ya, kalau baduo tu lain pasal kan. Iya. Ah, itu. Oke. Lah. Uda. Iya. Lah 3 tahun Uda marando. Jan sabuik jo rando. Indak, paralu sabuik. Uni den pai maninggan Uda, madok ka Allah. Lah sampai di sinan aja baliau. Sekian lamo Uda ndak ado niaik untuak nikah baliak? Kini bitu, Jon. Bukan niaik ndak ado nikah. Itu tu awak sarahkan se ka nan satu. Iyo. Walaupun dah sarahkan nan satu, awak lai bausaho juo kan. Jadi, bukan itu lah takdir Allah. Awak bisa maiyoan, bisa maindakan. Itu kalau ado jodoh, awak tepati, itu sajo, Jon. Ndak, nyo kan ado, itu istilah urang kini, itu alasan klise dah. Tiok batanyo nak, lah ka nikah lai, cek dak? Itu rasio Allah, saran se ka Allah. Batua itu semua, rezeki, jodoh, maut, itu kan Allah yang menentukan. Tapi nak ado usaho percuma aja nyo. Ado usaho ndak? Kini ko lah ado lai, Jan. Lah 3 tahun ndak ado bausaho doh? Ndak bausaho lah. Batua, lah maleh, mati raso, baa. Hah? Indak lah itu doh. Iko story tarang sajo, Jan. Ampek anak ambo. Iyo. Itu ndak ado maagiah izin surang lai. Dek a? Apo alasan baliau? Alasan baliau. Itulah ambo tanyo ka inyo, Kami ado yang ka maben ayah. Ah, itu jaweknyo. Sayang anak ka ayah. Ah, itu. Sayang anak ka ayah, artinyo ndak usah lah ayah pikia. Kalau ka apo, kok masalah baju, makan ayah, sadonyo, lah kami sadioan mah. Iya. Ado ayah cari lai. Ah, jadi tu awak baliak lo ko ka ilmu kesehatan ya. Awak pernah curhat jo urang WHO. Ah, ko nyo di Oh, kaitannyo WHO, Mak? Iyolah. Ayo, ah, tu, Mak. Kalau urang normal, ko maaf ya, urang normal, urang sehat, urang setengah normal, memang babeda pilihannya. Iya, iya. Kalau awak, Jadi ko, kalau Mak? Kalau 3 tahun, Iya. Insya Allah awak cari gantinyo. Iya. Ko manuruik normal. Normal, Mak. Iya. Karano ko, ndak normal, ko maaf, maaf. Lah, Ko bacakak secara baduo, San. Logika sehat kan? Iya. Oh, kami ado maben ayah. Maben yang lain sia? Awak harus sampai situ pikiran. Kalau awak normal, indak kan ado. Kalau makan, kalau cuci baju, kalau dan lain-lain, ado urang maben. Maben nan lain? Nan lain sia maben? Tuhan. Ndak mungkin. Jadi, ya, awak sorang sajo lah maben. Awak harus punyo planning-planning. Ka salagi ado wakatu. Tapi kalau lo 75 ka ateh, ah, tu yo banyak salah ka masajik. Ndak usah dipikia-pikia, ya, bini. Iko maaf. Salah niniak ombak. Lah, karano hal iko nan mambuek urang sehat, mambuek urang pikun, karano nan ciek tu tadi. Apo? Ya, itulah. Dia ndak ado mabehan. Ndak ado mabehan nan ciek ko. Iya. Kan nan lain ado, supir awak ado, kalau maanta kama. Iya. Ka mambali baju-baju, makan lah tasadio. Tapi nan ciek ko, kalau ndak awak amanuan, itu sakiknyo satangah mati. Bah. Ha. Ko maaf, mungkin kedokteran, minta maaf, tunggu. Ndak ado salah doh. Mungkin kedokteran di Padang atau di Masin ndak manjelaskan kan. Iko manyangkuik pribadi awak sorang-sorang. Iya, iya. Apa? Dokter jarang nah, kalau ndak awak bayia nyo ndak bisa nyo mancarito ka awak dah. Iko awak lantaran mambaco buku dan lain-lain. Ha, itu. Iya. Bukan manyuruah nyo babini, indak. Tapi itu kan pandapek WHO, ah, ya. Tu, ilmu kesehatan namonyo. Ilmu kesehatan. Ba tanggapan Uda? Iyolah, batu juo kecek Sasan tu, Bang. Adi, ba? Ah, kini. Ba, nak kawin ni, yo, doh? Lah, samo sajo lah, John. Nah, kesimpulan dari carito tadi, walaupun awak sabagai garah carito. Berarti sabananyo, ado image tukang dendang tu, tukang saluang tu gata mangaduah tukang dendang, atau sabaliaknyo, tukang dendang mangaduah tukang saluang, atau mudah dibawa urang, atau baalah caritonyo. Itu sabananyo baliak ka pribadi masing-masing. Ka pribadi sorang-sorang. Niatnyo manga? Iya. Mukasuiknyo apo? Iya. Gitu. Kadang-kadang bantuak itu lo, John. Ono 250 nyo. Bisuak ka balanjonyo 750. Iya. Kama ka dicari tambah? 500. Kadang-kadang pikiran induak nan namo di bawah tu gara-gara itulah. Ya, tapi kan baliak ka iman sorang-sorang. Ah, ka iman sorang-sorang tasarahnyo. Di siko sajo. Baso saluangnyo up to you. Iya. Up to you. Iya, up to you. Terserah padamu. Lidah ko lah, anu mah. Gigi lompong. Gigi lo mulai ompong sudah. Apo itu sajo? Lah, iyolah. Pakai kiro. Jadi, iko jadi menarik, Dunsanak, karena mau berbicara jo urang-urang tradisi dan membuka saketek banyak tentang persoalan yang terjadi di lingkungan saluang dendang, persoalan pribadi tukang saluang jo tukang dendang. Mudah-mudahan nan maraso ndak ado yang tasingguang doh, nak, Mak. Oh, partamo Mak aleh dulu. Iya. Mungkin image urang bantuak itu, tukang dendang ko banyak laki, murah dibawo. Karano mungkin niniak moyang kami dulu, mungkin tahun bara lah, mungkin 200 tahun yang lewat pernah malakukan itu. Jadi moto-moto itu sampai kini berkembang di lapangan. Ndak moto tu doh, Mak. Apo namonyo? Image. Ah, jadi kecek penonton, nyo lah paham carito urang lamo kan. Ah, si anu tu bisa bawonyo nak dendang kan, bisa dikode, bisa diloge. Manuruik inyo, kadang-kadang itu ndak masuk paham tu di urang kini karano dunia lah bakembang. Lah manuruik WHO, Mak. Ah, itu. Bagai kiro tu. Iya, iya. Jadi, dilakuan ajo dek kawan-kawan barapa urang nan hal model itu. Terakhir, paham lamo tu, Mak. Ado nan Uda sampaian dengan persoalan iko dak? Apo tu? Ado nak kiro pasan bagai ka nan tukang kawan, ka nan tukang dendang, tukang saluang. Uda dulu beko Mak San saran. Jadi, pasan ambo ka kawan-kawan tradisi, kalau basaluang tu awak ndak usahlah pakai sower-sower tu awak lai kan. Ah, sawer. Sawer. Sower tu mandi. Sower mandi lah. Pakai sawer kan, kiko. Ado gara-gara nan saketek tu usak tradisi awak kan itu. Ah, itu harapan kami ke depan. Ka pemain-pemain saluang tradisi. Sawer ko nan sawer turun bagoyang ko, yo dah, maksudnyo dah. Iyo, iyo. Kok raso badoncek langsuang, ndak masalah. Ah, ndak masalah. Ado katidiang di muko. Ado katidiang di muko. Ah, sampai pagi panuah tu ancak bana. Ah, batua tu. Ah, bagai kiro. Iyo, iyo. Iyo, badoncek. Alah, Mak San ado? Maulang kato si John tadi, mampaluruih sabanyak saketeknyo. Iko kawan-kawan di mana saja berada. Baik tukang dendang, baik tukang saluang. Mau ndak tukang dendang, penonton. Jadi imek-imek salamo ko, kalau dapek berubah lah. Kalau tukang saluang perform, eh, perform. Apa sonyo mentas? Jadi jan disangko bantuak organ tunggal penampilannyo. Bisa bagoyang, bisa diajak bajogek. Kalau saluang tu tata tertib pentasnyo ado. Untuk audien atau penonton salamo ko kan itu ndak paham. Iya. Jadi samo sajo. Walaupun saluang organ, ya dilataklah sesuatu tu pado tampeknyo. Iya. Tunggu lo, tunggu lo. Ado pertanyaan saketek masalah itu sabalum talambek. Iya. Mau batanyo, saluang organ. Tu saluang organ tu kan sadang marak kini. Baa manuruik Mak sebagai pelaku tradisi? Iya, kalau untuk perkembangan, ndak perkembangan, zaman kita ndak boleh menolak. Ndak boleh menolak. Tidak menolak globalisasi. Boleh, karena itu kebutuhan hiburan berarti, Mak. Tapi sesuaikan saluang jo organ. Iya. Kadang-kadang ko nan awak miriskan di lapangan, saluang jo organ. Bunyi saluang pertamo se tadanga tu, tu organ se sampai pagi leh. Ya, imbon pertamo se nan saluangnyo kan. Sudah tu ndak ado masalah. Ndak ado tadanga saluang tuntang ko tuntang ko tuntang se nyo. Iya, iya. Tu mangundang urang bajoget. Aku mulainyo. Iyalah. Itu. Jadi saluang organ tu diutamokan saluang, baru organ. Bantuak itu jo pelaku organnyo, tukang saluangnyo. Karano awak dibayia urang, baa ka rancak acara awak. Oke? Nah, terakhir. Terakhir pertanyaan ambo ka Mak San jo Da John. Bara paling banyak dibayia urang? Oh, kami di Langkok Group tidak menutup kemungkinan pakai standar, anu mau tu, UNESCO. Bandrol tetap. Tadi WHO, kini UNESCO. Jadi kami menurut ko. Mana UNESCO lah? Ya. Ayo UNESCO kebudayaan. Iko manajemen baru kami letakkan di Langkok Group. Langkok Group. Pamonyo ado urang datang mancari Langkok Group untuk acara. Iya. Tibonyo, Amak selalu mananyokan di ma ibu acara, iya, di ma ibu karajo. Kadang-kadang ado kabanggaan urang tu manyabuik karajo, John. Selalu awak tanyo sabalum jadi japek, "Oh, ambo di bank." "Apak di ma?" "Anggota DPR." "Berarti ibu nan jo apak ko banyak pitihnyo." Bana ya, rago? Itu iyolah. Bisa waktu itu kan. Tapi, ambo iyo jo, tapi kalian ambo sayuanyo. Nyo ingin basaluang Langkok Group, tetap awak agiah. Begitu lo. Intinyo, baa memuaskan klien, iya, baa urang bisa pueh. Tu ah. Harago itu tagantuang. Iya. Tagantuang caro persetujuannyo. Persetujuannyo. Iya. Mancaliak artinyo kok iyo urang ko ndak bapunyo tapi taragak jo basaluang. Iyo, basaluang dia. Sacaro ndak lansuang sabananyo urang tu lah melestarikan seni tradisi tadi, nak, Mak. Itu yang patuik diharagoi, nak, Mak. Tapi ndak ado istilah di Langkok Group pado ndak goyang dah, ya. Asa baisi, tangguak rapek tu ndak ado doh. Ado lah model tu. Ya. Ado. Kan kawan ado. Di ma acara bisuak? Di situ. Baa caronyo? Ya sakian ya. Pado ndak ado goyang. Pado ndak baisi. Pado kosong. Karano kualitas awak harus mempertanggungjawabkan kan. Jadi, bisuak diumbuak se uang salek. Ya kan? Ya kami ndak. Kito pun tetap kito makai manajemen baru dalam kota bara standar per kapalo. Dalam kota bara, di luar kota bara, bara. Tetap untuk itu. Iya. Kecuali nan tukang sayur tadi, ndak panuah ka ateh, panuah ka bawah. Iya, iya, iya. Itu. Itu masalah, ya. Iya. Itu. Itu menurut siapa tu? WHO. Menurut manajemen Langkok Group. Ndak tu neko. Dunsanak, menarik kalau kito berbincang-bincang masalah tradisi jo seniman tradisi dan caro penyampaian baliau yang panuah, sarat dengan makna sabananyo. Kalau awak luluah mantah-mantah mungkin lucu atau lawak, tapi cubo selami labiah bahaso-bahaso baliau ko, itu akan membuat kito mangarati bahwa pemahaman itu sangat dalam dari mereka. Kadang-kadang bahaso yang kocak, tapi kalau ambiak maknanyo, itu sangat menyentuh ka awak sadonyo. Intinyo, berkesenianlah awak dengan cara yang jujur dan ikhlas. Ciek lai. Ko moto si Pak, nan ndak jadi presiden ko apo no? Pak Prabowo. Ah, Prabowo. Maaf, Pak, kami ambiak motonyo. Apo tu? Kalau ndak kito mangkek kesenian tradisi, sia lai. Kalau ndak kini, bilo lai? Itu tu moto dulu. Motonyo iyo. Oh, dulu ya. Kami pakai lai saketek. Iya, iya. Kalau ndak kami, sia lai. Sia lai. Kalau ndak kini, bilo lai? Iya, iya. Jadi pahamlah Anda dengan nilai-nilai tradisi. Jan dimurah. Hah? Bahasa Inggris ya? Lah, dunsanak, itu bincang-bincang ambo jo Mak Hasan, jo Dajon, jo Tek Lis, didampingi Tek Lis malam hari ko, dunsanak. Dan yang jaleh, mudah-mudahan iko bisa jadi inspirasi untuk kito sadonyo. Iya, iya. Minimal kito bisa mencintai kesenian tradisi kito, sarupo nan dikecek Mak Hasan, kalau ndak awak sia lai, kalau ndak kini, bilo lai. Ah, tu. Itu nah, Mak. Iya. Lah, dunsanak, Mak Hasan, Dajon, Tek Lis lah masuak baliak di Pot Bungo, kito tunggu tokoh inspiratif lainnyo. Lah, sanak, lah, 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 lah. Ciek, duo, tigo. Lah, abih sanak. Lah, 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 no, lah, abih, lah, abih, lah, abih.